sang jorao Tribal Engineer Association ni LUKUCHUBACHU Mumbai जों abo khoro ambasani johor nogoro sapaikha tabuk जों thangai tongo samonuni Dorno Kumar hai keba bising o chini bororok ni bial no hai keba corona virus na tui je lockdown ngi tongmani hakotoro hai keba hasteo abunoti jong oro Tripura Tribal Engineer Association ni LUKUCHUBACHU Mumbai lukurongno chobanan bagi thangai tongo abun bagi khajani takuk tai bukuk songno norokno jong aba haike bialo hai keba khaganang chini Tribal Engineer Association ni LUKUCHUBACHU Mumbai lukurongno chobanani bagi jong thangai tongo aba haikino jong kabangma chini kamiam sairago lockdown mani yagulo kabangma bialo klai tongbai tha chini tapo bukuro abuno nainani hai keba chobanani bagi no jong tabo thangai tongo abun bagi norok KOKPIN ni bisingtui channel ni bisingtui norok no phunani bagi jong nogo asugui tong yawi haksal hai keba bisingo jong aba hake bial rok pungui tong marok no jong no phunani bagi hai keba subanani bagi jong thangai tongo norok nai tongdi buskango tai bonorok no phunai jotono no hamba sung lockdown এর সময়ও sung সাইমন হসিনি বড় বেলাই করে বিসিং মাসায়া তারপরে বিভিন্ন ধরনের সমস্যা লাই দङ sung বহাইনো চাকরি খাইবাই যাওবা sunggo जार स्टेशन sung मा दङ लकडाउन नि সময়ও खाइबानो sung वानस गासिनि ट्राइबल इंजिनियर एसोसिएशन जे इ जराव इ प्राइम टाइमो sung যে লকডাউন ক্লাইপাই বিয়ালো ক্লাই দংনাই মাসায়ং দংনাই তারপরে বিভিন্ন ধরনের স্যানিটাইজার বা হ্যান্ড ওয়াশ বা বিভিন্ন ধরনের মাসায়ং দংনা আতরনো সুং আসুগই সুং ডিসকাশন ক্লাইলেখা এবং সুং সিন ইঞ্জিনিয়ার এসোসিয়েশন সুং মনো খাকা যে ইমন প্রাইম টাইম যে সুং এই সময় সুং যদি বুসমা আগো গাখাই সিনি যে ট্রাইবেল ইঞ্জিনিয়ার এসোসিয়েশন যে মোটো সুং যে মোটো দইবাই সুং खाबाक्सा खाथा साख्लाय सं सांदांलाय माने आबोनि बिसिंथिनो सं बेबागनो गेसो आसो खायनाय सं किसा सुखसो आसो खायमानि बिसिंथिखाय जोंनि ब्रक किसा एवारनेस संखाय बा सं जु गेसो जो खायमानि बिसिंथिखाय जुदि सं जि लकडाउननि समायाव सं खरसानो सहभागिता सहयोगिता खायमाखाय गोबा बेलेखाय सावो आबोनि उद्देश्यनो तैनो जों ताव सामनो वादु सरा थां दङ जों ताव गारा थांबाय सिनि sung little bit sung samanno sung abono sini awareness plus sung abono sini sanitizer hand wash aplai tai chamu sung abono distribution khainai belai hamba Tribal Engineer Association designation ke tammo angkai dolai district ni secretary an mungkai durjodon dabrma ke belai ke hambai sung norokno aba haike je phunugui tongmani norokni nai thani kebeng mung haike ba bejo afan manung tamngi inke jong oro gari samal khung sakao tong tui che norokno jong phunugui tongo abon bagai kisi se bejo ang khono norok khalogui kaisomoi nai tongdi oro gari mal khung bisingo taibo tongo chini yang takuk song oro tongo aba haike no jong waduk sora samononi waduk sorawo jong lukurongno chobanan bagi thangai tongo engke norok yango bonugui mankhana jong ama haikeno malkhung saka tongto tuino jong sini no ojagao chobamong phasing thangai tongo abon bagi khajani takuk tai bukuk songno norok no jong tinini o chobamong panda soyawi nai tongnani bagi KOKPIN channel bisingti kobogo norokno jong aro thangai tamo bial abon norokno jong phunuknai norok nai tong
so nai tung nai kurokno chung tabu tribal engineer association ni luwa jimung bai waduk tisao thangi tongo abo ke Manipur case ni andara klaika o waduk tisao tei chung oba hakino oro tabuk ain bising o thangi bidra dialog laijak lockdown ni jorao dialog laijak ni kurokno subana ni bagi oro yang ayang narungkino Bangladesh border yang ke abo border ekdom area o khobjagi tongka nork nubi mantra ani camera o yang o jago border ni fencing abo haikino chini jeba ho bising o kami amtai bising o bangma birman manjak lukurokno subana ni bagi tribal association ni luwa jimung KOKBOROK ni naharmu abo haikino borok ni naharmu abono bigra rekno masai manaya borotong kami amtai bising o atai hapung bising o tongnai rokno subana ni bagi jeng abo oro kami tongo norok no punuk kami o nokni ebeng ong panung mano kam ke jeng malpung sakao ongmani bagi aba haike belai ke lama bo hamia ni bagi jeng oro norok no punuk nai naidi ko lama belai ke hamia sai chini takuk malpung motor nai bo belai ke expert haipono jeng chini o lama hamia o pono bo hapungo gari ro boslo laigase abo haikino yang jeng thangi tongo tabuk bo soguya ko norok no jeng kesar mazar uram abo haike punugoi tongo busuk kesal busuk bising o lama norok nai tongdi जों ताबो oro kaisa BSF ni kemo sapaika tai 3 kilometer hairok ngano waduk tisao जों thangai tongo bisingo tongnai chini borok je mai maseya bigra rokno samung kri obapung tongmo jara borokno chubana ni bagui tribal engineer association ni luwa jimung bai o supasu ni panda khlaijagai tongo yango chungoro tabuk BSF kemo sapaika tabuk no chungoro ni rona ranai naimannai naitongdi KOKPIN Tor no kare sini lagmale botha ya thangai kelaina kai tor muthang nai kai tor sunam nai kai tor se khak sang marna kai tor muthang nai kai tor sunam nai kai tor se khak sang marna kai tor muthang nai kai tor sunam nai kai tor se khak sang marna sinlang mamol gum ni ba
besarok no birmano kelaisa no gei denen ba moksa Pinara kami pinara sesuatu wajib mumbai lockdown ni jarawo kering ni kuni ukuratnya coba cuman bagi kalian normal ang punya ni mampu muka apa kita border kena lama hanyawo belai ke lama hanyawo ke hai mana tahu orang karena kumar kami sampai ke orang ini lukha bhai saman ka bigra nukni lukro oro mai ma chaya abo yango o mahai am chai o kami rogo lockdown ngi apano aba ke awa te o promise jeng saman ka oro tui ni oba tui ka yang laut ni saman nang tui ni oba ama hairo musa samung ni bagi simi oba dia tui ni dia otri pot dia bai sini boro abon bagi ini ora sopaika tribal region association ni sakhamung bai boro ro lukurok no chubana ni bagi phaileja abon bagi nai no nai tongri tabo Subaming ko, potri pot oro jak nai berama moso akram dan mairo ama ke potri pot samu borok tu phajak abo oro ni bukorok no bagna ni bagino ni borok no saitong na hamong borok ni ono jeng do phawo society o bahai ke rili karok no suba nai bahai ke society no bustang tlang nai amo borok ni no gei denen ba moksa